Iwacu na televiziyo RTBB, ndabaramukije. Aha turi neza na neza kw'iparuwase yitiriwe Umweranda Guido Maria Conforti mu Kamenge, murantunge. Tukaba turi isaha 12:30, itarike 29 z'ukwezi kw'indwi, umwaka w'2020. Neza na neza rero, iyo paruwase aha mubona neza na neza ni mu kigo cayo. Ikigo cayo murabona inyubakwa nziza cane ziteye igomwe ziri muri ico kigo, zirangurirwamwo imirimo itandukanye, na cane cane aho abana basanzwe bimenyerereza, abana b'amashuri mato mato, cane cane muri maternelle, na gardienne ikaba ihari. Aha rero tukaba turi neza na neza imbere muri ico kigo, tukaba aha mubona akaba ari inyubakwa imwe isanzwe irangurirwamwo ibikorwa bitandukanye, na cane cane ibikorwa vy'amakorale. Iyi twovuga nk'akarorero ko iyi ari inyubakwa korale yitiriwe Umweranda Augustino isanzwe iranguriramwo ibikorwa vyayo. Hanyuma murabona izindi nyubakwa nziza cane, nazo nyene harimwo ayandi makorale atandukanye. Rero ndagomba ndabamenyeshe yuko iyi paruwase ndiko ndababwira yitiriwe Umweranda Guido Maria Conforti ni paruwase iherutse guhimbaza yubile y'umwakaka, ikaba iyo yubile yabaye itariki 25 z'ukwezi kw'indwi uyu mwaka nyene, hari ku munsi wa gatandatu, aho ivyo birori vyari vyatewe iteka n'abanyacyubahiro batandukanye, tutibagiye na musenyeri wa diyoseze ya Bujumbura yari yahishikiye. Rero tutiriwe turarandira cane, murabona ko ino paruwase isanzwe yitunganije neza. Aha twavuganye n'umukozi waho, yatubwiye ko mu kanya isase, igihe c'isaha 1, hariho ibikorwa bisanzwe bihakorerwa, na cane cane ibikorwa vyo muci, aho iyo paruwase hari umugiraneza akunda gukoranya abana, na cane cane abana bato bato, kugira ngo babakurikirane muri ibi bihe vy'uburuhuko, na cane cane mukaba muzi yuko abana bagorana cane. Murabona ko bakurikije amategeko, amabwirizwa y'isuku yo kwikingira ca kiza ca coronavirus, barategekanije amazi yo gukaraba. Barya bariko barinjira rero ni ba bana, murabibona bariko baraza, ndetse n'umurezi wabo arinjiye. Aha naho ni ibikoresho bakoresha kugira ngo baryohere, banezereze abo bana, cane cane biciye mu kaziki. Hanyuma hageze abo bana barashobora guca baja mu ma films, bakaraba film zitandukanye, cane cane batibagiye ama films ajanye n'ivy'Imana, ama films atandukanye asanzwe aryohera abanyeshuri, abana bato bato. Ego, aha rero urabona ni turi muri ya nyubakwa nziza imbere. Aha rero niho ba bana baca bigira, hanyuma bahejeje kwiga bagaca bataha. Murumva ko ivyigwa canke ibikorwa bitangura igihe c'isaha 1, bigaca bihera igihe c'isaha 6. Murakoze. Kuri mikoro mwari kumwe na Nzoyintaza Corneille, umumenyeshamakuru wa radiyo na televiziyo yacu RTBB. Murakoze, kandi makuru tubandanya tuyabatohoreza. Mugire umunsi mwiza.